Dak arong abang Homanglong lo, Homanglong Ingtingkan booth. Ketiar, tiar lo, masi penang ana arat atum men men kevang. Sorong Sanjin. Ahok lo nelitum dak border ke dak isi ke nelitum lo. Border ke dak pen nelitum kilometer 1 lo. Nelitum pen ke dak isi abang ke Mukpo abang kali, Sabah abang. Dak pen ke Lokai na. Nelitum Sabah pen abang ke kilometer 1. Lasi pu Mukro side abang ke dak pen kilometer 14 an bang. Homanglong pen kilometer 14 an bang. Lang. Nangtum humri dam nang tahai. Nangtum humri dam nangpo. Maka labangso Mukro arong parong duk. Aphrangsi mo nangtum hem chijeng ron pudam pulote lake chengsi a-Mukro abang. Lale Karbi Anglong adu Karbi Anglong. Laso aphrang hala dukandari do. Karbi Anglong arlo si hala Jaintia Hill pen nangtum ta egene dispensary. Dispensary ta Karbi Anglong arlo si nangtum dam. Lasi hala nangtum damlok longte hadak Chiri arong thepo doji. Chiri arong thepo do pen halabangso adung arai along dukandari dopikji. Lake Karbi Anglong arlo. Lapen ladak Langham do, la Langham along lo border ladak. Anpar ke hala pu a-Mukro arongsopi anatthu abang Mukro anatthu lo. Dula, bukan dukandari kedo, do-an amang Karbi. Lapen damthupo Amreng Singphu. Amreng pen Lapangap. Ne hala Kapat he. Kapat pen Lapangap. So, arong. Adak along ingkor do hidi he. Hidi keding ki do. Lasi pini arni nelitum akedo aketak akesung akeboi katora abang ke nelitum ahin pen ke pini abang ke. Sung ulo da. Pini det lapu kali. Kaya butame Karbi pen Chomang. Mane Jaintia atum pen bohong ta ker ni selesai. Suri ini yang kan kalau saya tahu. Lapen pining le thot ta Karbi atum le halatum aphan ta sung meret ko apot kali. Karbi atum adoi ahoi chichi paka jong bose. Sar arni pen ta adoi ahoi bang adim, bang alongle ayo pulote kesar atum pen ta lason klem amon, lason damnon pu nangtoi. Mat pini arni anta ladak kedo a-Karbi atum, labangso ahoi pen athak an ke nelitum kap ke, lapen dam ta damde, akam ta. Akam avedet jong pusi nelitum pini arni nangtum arjulongle, oi inglong kedo a-Karbi atum tame, jar akhei atum tame, border dukto a-Karbi atum, akhei alongle arlo, lapuson aka, asai klem nang pen, Chomang atum kene. Chomang atum lapuson akangsai, Karbi aphan, iphongbak, dokoklo pura. Nangtum arjulong. Seta Karbi Anglong arlo abang ke jodap si nangtum nangkarjulong. Kopi pusi nangkarjulong. Chokam amo anatthu abang ke, ahok lo. Karbi Anglong pen Meghalaya, Meghalaya abang keso akatora chet.